Изыннер Арлык Кёргжилер эфир дәртес хабар көзеді. Хабарларының таныстыра Жанна Давлетова. Пүйін асқыста маларының ит ағырей табылғыны хостыры тестегі шылығы ирті. Анда асқысаймағының ұстық паста Алхони министерствызының бірге район дамалар ағырейнің күрізі қади паршетханын үздіргенер. Аның соның район паза Абрек Чилтыгмашев асқысаймағының шүртық жыларының сұрынызы хостыры шығыншық дерматитның ағырпсқын маларыны шухетпен имнердіңер өнетін айлын сетті. Асқыс пи ташты паймақтарынды шүртіп шын шын, маллы көзінің шүртіп шынызы, сынып ол ағырық брай орынға тарып сықсы, алдағы шынға шүрті жын палаларын өскірір өгірідір ұңдайлар қалбыз. Бұсырғыны көт шүткіндер олсанды өлгі күзілері, Россия Федерациясының Алхони Министерствызының шығыншық дерматитінің көрізірдіңер 588 законғы сұқтыншылар. Сыныңда андапу ағырық маларды табылзы, ол маларыны шүхедірдіңер пірденемі шоқтыл бенжі. Бұсырғы республиканың үлгілерінің нандырей шоқ қалбыз тұпсақчыбыз. Асқысалды малағыры танықтылғыны хостыры 30 километр ипіркешерлерді карантин керілгін. Амдыпу қытығылысқы кірпірғын аларының шүртік жылары маларын чазыздар сығар бейні бістілар. Ши амдыпа зыпыр сейтік сұрықсы қысша шидір бамал азығы, пазы ол тост барзақайдың аны садыздырғы. Асқыс пи аймақтарын жачол паршатсан, жазыларда отап шүршеткін малар толдыры болжан. Амды олар хорық тұршалар. Шон хорқыстық малағыры тарапшықын тоқтадыр үшін, оларға берілген шақығыларының прайзин толдырырға күстін шелар. Емді отарын аршедар бейді дәсірге? Ханжы күшедеге керек, менің күшедеге керек. Анды қызлар бар бұға қазларына сейт малды емді тұтыр. Андығылар дожы бар боларлар. Неожиданно. Кенетін ұжы бол келген қызлар. Пенір аны саныспанар. Мен мал жоқ ол менің қойлар жылы. Қойлар түтшем үйді базы қайды. Қойлар тоғы карантинді. Ибі доқтар? Ибі де, иә. От жидір бі? От жетпес мек отталаған ады. Отты, басқада малазин, басқы шерлердің албастыңар өнетін шақығы бар. Че алдағы шон постарын ала шеткізі асық білетіп алған. Маларға әкінже прививкіні тұрғызыпсы, оларына хатабоқ шибіргі пір күн ибдің сығарырғы шарабасы ұсқыз. Амды алдағыларын алынды, отты қайдың аларыныңар хаттық сұруқ тұрыпысты. Прайзе бектіпскін маларын ибді азырып шелер, зуға шелер. Но вот, конечно, асықтыңды. Кізі еде сананман, что еде тудырғы келіс барыр. Бір жай тудырғы еде жоқтандыр. От темнеп зоқ, сағынғап чедер оқ. Хотя бұл екі жыл оттың найлы ар. От сықпен жа пылтыр вапше, бұстың мұнда от сықпан. Бүл көмес-көместің от сығып. Но хайдың мұның кізлер отталығы келіскін. А хайдың білгіп, что Баграт андық ағырық... Ағырық сығырын, уже ол ағырық шайыл жытқынды біз білбепс, көбізі андартын мұқты ақылшылыр, ол райондардың ақылшылыр. Білген бұлзы қызы сезініп анында алышық болыпты. Малардың арыз ақылшызың, ұтты ақылшызың. Ама қызлардың от ази четпіз, сейтік қаде болжын, немелер бұл ғыран олы немелердің малырда азыры жыңызыпс. Ана аманыда алығы шөшістіқ. Қади-қади болжың түпшелер постың фермерлерінің алығы, аулардың да ази анжы көп олар бі. Ол пре-қайди оңдай бар не ол асықты сынықтып, садыға сығарығы шардығы берілерге. Олық сұрығылар сұқшы қайдың от немекізілер алырлар, асық қайның алырлар. Наверное, решать сурок пюгурлар, наверное, хай дейді. Матки шығал Бондарев алшөбіне кірші. Андағы малы имжелері малазин алар алынды, хай дейдайын пастағызын олар зар айланарға шөп бертірлер. Бұ оңдайға тудыңызы алзар дерматит ағырығыны кер бізіне хайдығды әзініс бір. Хакасияда МФЦ-ның ерткіншілінің салтарларын үзіргенір. Болған әшіл ертпірзі пірігістір тоғыз хостыра салтырлар, сан пірістір етчелер. Иди Хакасиядағы МФЦ-ның салтары хостыра 62 мұң айланыз еділген. Пазы 814 мұң 740 кізе полызық берілген. Көбізін чүрт сұрығларының, паспорт едерінің, пазаның да пасқы сұруларының айланғынар. Идек 2001-гі 3 жылды пастағызына пөпірігістер арызында Хакасияның иңартық МФЦ-зі марық шарлылғын. Ол марығының салтары хостыра қарытыстағы пөлік жеңізші полы бізған.
Бүгінгі күннің басқа хабарларын Телетайптың полипаларзар. Ағыбын пілтірі аймағындағы солнышны алды, шылғы пержің балғалысты сайпыл бұрғын, соның тұқтық тоқсыр итіл бұрғыныр. Анның ар аймақ базы ескірген. Амды шылғы пірліше. Анды кеже фаб, культура тұрызы, школы, базы олған сады, үзік суқ жоқалған бұлғыныр. Келшеткін жетелікті МЧС 9 жылары пек пұст шөрімнің үзінші шардығын ештірерлер. Тексі 6-10 үс өмі көлерзер, соғылар зары парыр. Өнінді қайық машиналарыны пұсқасық бұзына, база пұсты олғанарыны ойнат бұзына салылыр. Инспекторлар пұстың сенің сынықтауды тұтшалыр. Бүл экономика телезінші министерства салбық ширын күржін орын пүдірергі көздік стендтерін тұрғызырға пөкінші. Аның басқа тадыр ивлерінің пірсінді көздік алыс бірір. Әдек ескіріклік шардылар, одыр шақтыр тұрғызылар, тынақ орынырды нәжілер тұқтық тоқыстыр еділер. Бүл Россияда поликлиникалар электронны имні карталарға кіршелер. Пушилдың сығарыпстың хазнады имнік тұруларын зарнанимы кірше. Ол электронный имнік карталары. Мының мандар пополызық үйдек туза ағылар ашсы, хади сағымғы түсті емжілер зар электронный базыны сағылша. Бұ электронный пешікнің хакасиды 2017 жылдың сығары кізлер тузалан цыханнар. Иди прай шүртіқ жыларға госуслуги портал хостера хазық шырдықта емжізер азынады базын саларға шарадылша. Бұ немі көп кізлерге туза берше. Мының алнында имжезер тесті тұрарға керек болған. Ам тізің мындық неме шоғыл. Имжезер келзің имні картызы азына данды шатша. Пазын салған тұзыңа келіп, имнік болызен алшазың. Болғанна ай имжелер бөліктерінің ұстап шатқан кізі, имжелерінің графигін пазы езер тізін электронный пішікті сығары бізша. Ол неме екі шетелекі пұрын сықпырша. Кем қайдаға ағырғының имжезер айланырға сағынша, оланы азына да көріп пазын салша. Ампуниме хозы электронный имнік карталары боларлар. Амды шажында пазылған карталар керек шоқ болпарарлар. Болғанна кізідіңір имжелер танығыларын компьютерді хайралерлар. Хакас гимназия интернатында спорт пазы хасық шетелегі парше. Үгірінжелер аймақ басқа көрімнерже кластарының марғылысшылар. Николай Федорович Катановтың адының Хакас гимназия интернатының үгірінжелері маң тұз шоқ істін паршалар. Күннің пастағы шардығынды полистерлшалар, әкінші шардығынды аймақ басқа күржоқтырға шөршелер. Ирткен чылды гимназияның ұстық баста олғынының хасықтан пектерінді спорт шетелігін кейір салған. Ол күрген айында іртше. Бұлғыны күні аймақ басқа спорта көріп ертерілші, кеже бістің физичі қаз ойнаны пенері бол, қалғыншы қаздары ойнандары бістің волейбол. Апен бістің шахматы ертерілші, физичі қаздар, физичі қаз тоғыр ойнапчалар я шахматы көрізі, басқа қаздары алтыншы қаздары дек, алтыншы қаздары пазы четінші қаздары алтыншы біз. Ұлы класыр дек, ұлы класырдың арызында дек. Күн албылыз физичі қаз шахматы ойнапчалар. Алтынжы кластерлар пионер бұл ойнапшылар. Пазып саңанды ертерілі чет теннис, дек четінжі кластарынды. Дек ну, болғынды класты пасысы спорты көріп ертерілші. Бұл шетілі қарызына спорттың шетік өрімнерінің тезі алыстырылша. Әді болғаны кластың прайларынжа марағылшын ұңдай бар. Күржоқырыны гимназияда істін паршылған физическі культура өгірчілері ертіршелер. Спорттың айғаштықын өгірінжілің саны көп. Кемнің дауыл таңдағызда болыр. Мен сақшым пеугін қайдығы ұлғынырды спорт қай қынызын тартырға, бұғатын тартырға, яғы көбізін. Біз біліп аларыға кемізі олардың күстік класты, ұлғынырды постарының күстік сайрыларын біліп аласыныр, арсы аларыға адың соның қайдығы да спорт өкіміне кірір, елір анама айғызырлар. Біздің ертерілші аймақ басқы марығылары, ол көрес тау болзы, волейболдың ал болзы марығылары, лицейінің ұдатуғас, әскеск лицейін тұратуғас, гимназия, волейбол ойнапшылар, базы теннис дек, бар шахматы марығылар. Мен шырқан Курагин, Красный Туранск стадан. Мен 11 жастың сары, айғышым, волейболдың, итіл бүктілчім. Олған әршкола алыстырған сонда да, көңілері кішеткін керектерін тастабен жатқан оға шақсы. Әді балылар үгірінжі тұзындоқ алғым шүстерға көңі кішелер. Мұнның арлық көрікшілер пісті қабарлар біз тостышы, көрінер пісті көніңзай 19 шасты аным жықтыр.
Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова